Malɛ Nuääri. Nɛɛri yɛn diaal kɛ ciöt Nuääri. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, bia lɛr mi pay tuɔɔk ɛn täämɛ, bia jɛ liŋ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ciɛ jek, nyuakɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ba jɛ liŋ ɛ Nuäär tin kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ bä ɛn ɣöö ji̱n bia subscribe kä bi notification bell bi jaa tuany mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Ɛn walɛ, ruacdan in di̱i̱t la di̱t ɛlɔ̱ŋ kä Upper Nile, kɛnɛ some part of Northern Jonglei. Kɛn gua̱a̱th tin kɔn tin la di̱t ruacdan thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔr ko̱r ɛmɛ kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th in daan te ko̱r thi̱n. So rɛw tin kɔn tin la very important message today. Number one, ɛ White Army cɛ succeed kä Canal kɛnɛ ko̱r Pulus. So cɛ ko̱r yɛn tɛrɛ walɛ mi luni ɣöö cɛ kɛ käp kɛn gua̱th da̱ŋ rɛw tɔ. Mi ŋäc Canal kä ŋäc ko̱r Pulus direct to Malakal to Kubel. So mi luni ɣöö Makal kɛ this part of southern Makal, ci yi̱k diaal ca puɔ̱t tuɔk kɛn, wä kɛr kä UNMISS, cɛ rɛ kɛ ta̱a̱ yɛ lat pan ɣöö wä tɛɛt wä kɛ kui̱ yiër kä Kodok, wä tha̱a̱ŋkiɛn kä UNMISS inɔ. So mi luni ɣöö Makal is under siege kä west kɛnɛ south. Nɔmɔ is very good development kɛ this morning hour kɛ date 19, ci rɛ mɛ lan wän. Kä west, la west Makal, kui̱ yiër Makal, gua̱th ëë ca käp ŋuc kɔn kɛ liŋ, ɛn ɣöö ca wä ca käp, ca lɛlɛ kɛ gua̱th ɔkiɛn ti thieekä kɛ wanɔ. Ca käp kɛn diaal mi luni ɣöö nɛnɛ cɛ la Makal mi la next step. And the whole complication kä area of western Makal, ɛ ɣöö gua̱th kɔn thieekä Makal, ciɛ kɛ di̱t-täŋ, ciɛ kɛ lɛlɛ, tekɛ pi̱w kamdiɛn kɛ Makal. So it need plan, people are planning kä they will approach Makal i̱di. Kɛ kui̱c ɛmɛ kä southern part of Makal, gar la gar Canal. So now they occupy Canal. Bi kumɛ bɛ thil way to come back to Canal. And the question will be the crossing of Canal. Canal ba kulɛ cross i̱di, ɛn dee jɛ la White Army kɛ ɣöö tëë pi̱w ɛn tämɛ Canal. So they will find a way. Ba duɔ̱ɔ̱p ba go̱r kɛn mi ba Canal ba cross kɛ jɛ. Wä diɛn kä Makal kä Wubel. Yeah. So nɔmɔ development kä Makal. So when we talk of Eastern Malakal, la Eastern Upper Nile, you talk of Nasir, you talk of Ulang. So we already acknowledge kä ji̱ kumɛ jɛ wä Ulang without a fight. Thil ram mi nyiŋ jɛ. Canɛ ruac jɔɔdiɛn, canɛ kɛ lat kɛn weakness ni mëë tuɔɔk kɛn te diaal tɔ̱ kä dee cop ni kä Ulang. So now the question is, where they is moving today, this morning, kɛ date 18, toward Nasir. Cia thuɔɔr kɛ nɛn kä social media kɛnɛ video ni kɛ how they move toward Nasir. The question now, we want to know how prepared people of Nasir are. Gua̱thnikiɛn kɔn tekɛ thi̱n, we cannot talk about them. Lakin ka gua̱thnikiɛn, they are ready to fight them. So jiɛc in daan ɛn wä, as we know in war, wä ji̱ raan bi strength of your enemy kɛnɛ weaknesses of your enemy bikɛ ŋa̱c. So dee ji̱ naan wee, a thil ram kac kac mi lar wä nɛnɛ ti rɛydɛ kɛ foreign troop. Thilɛ Uganda mɛ thi̱n, kä thilɛ mercenaries from other countries, ciɛ kɛ Sudan, ciɛ kɛ Rapid Support Force, they are not there. Kɛ Ja̱a̱ŋ, pure Ja̱a̱ŋ. So mi tɛn i̱ dee ŋuan dee jal kɛɛl kɛ dee ka Nuɔ̱ɔ̱r muɔ̱ny muɔ̱ny. Dee ni di ca wä jɛ bär gua̱thnikiɛn tekɛ thi̱n, ca riwdiɛn naŋ thaar Jubɛ, ca riwdiɛn naŋ kä division nat, ti cɛ ŋa̱k kä division 7 ni kɛ ŋu ca kɛ organize kɛn diaal, kɛn diaal naŋ wanɛ tɔ. Tekɛ li̱w naŋ ŋuan. So mi luni ɣöö guum wee guum kua̱ri, thilɛ dec mi cuɔm mi lɛl ŋu. So ko li̱w naŋ ŋuan ti kua guum mi less than 5,000 kua command kɛn. Ma ɛn nɔmɔ ŋuan kua̱rkɛ ko under li̱w naŋ ŋuan, how many amit, how many colonel, how many mugadam, how many raid, how many captain ti how many. So mi luni ɣöö nɔnɔ ɛ guwɛ mi mɔ guwɛ kua̱ri ni wëë. Rut in diaal kɛ dɔŋ. Rut in diaal kɛ dɔŋ kɛ kɔ̱a̱cni. So ca kuäthni kɛ kɛ bieyni kɛnɛ mäc. We know our people, ŋuɛ̈tni kɔn cikɛ give shit of this thing. So mi luni ɣöö based on the position of ji̱ Nathɛr kä ɣöö ja̱a̱ŋ ci bi loc Wulaŋ. It is a matter of hours kɛ kɔr thaakni bikɛ rɔ̱diɛn face. So there we will be happy bi lɔcdan bɛ tɛth. And ci kɔm ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛnɛ baat mi ca kɛ wä joc between Nathɛr and Wulaŋ bi kul wäni. So nɔmɔ biɛ ku carä kɛn gua̱a̱ bi wä thi̱n yɔ kɛ ɣöö wuɔriɛn. I'm sure bakɛ joc ŋɔacdiɛn gua̱a̱ ba ŋɔac thi̱n ɔ. Liɛpni ni jɛ gua̱a̱ bi tuɔɔk kɛ jɛ. So ruac mɔ ɛ jɛn gua̱a̱dɛ. So mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ tɛkɛ video mi ca share mi dan one of young man mi ca accuse conspiracy cɛ kɛ nɛy ni kɔn lat kɛ tɛkɛ ja̱a̱th ni ti kɔakɛ kɛn kä Ethiopia ti di naŋ ni kä Wulaŋ. Cɛ ruac cɛ lat ɛ jɛn the reality. So kɔn we don't need to talk about ram mi ken kɔn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ramɛ iɛ ɛ peace kalam ta Burkamis. So ci mi naan cɛ lat ɣöö nɛy ni kɔn ɛ tɛ̈r ɛ ko̱r ɛ kɔn ta̱a̱ thi̱n. La jɛn. So mi luni ɣöö nɛnɛ mi wä kɔn ruac kɛ ci ɣöö nɛy ni kɔn tɔ gua̱a̱k ko̱r manatu ku kɔn disencourage ni nɛy ni kɔn tin tɔ organize tin liɛp kɛ ko̱r. Ko ba lat ɣöö nɛnɛ mi ci ŋak thia̱y, mi ci ŋak thia̱y manatu bi ko̱r indirectly biɛ yar. So leave them ba guic ɛ kɛn. Cuan ruac kɛ kä social media ba duun ɛ ŋa mi ci collaborate. Nɛy ti kɔn ci collaborate fewer ŋäc kɔn kɛ ka kä Jubɛ. Ti ci raan mi ta̱a̱n the threat am mi te dhɔran. Let us think about it. Cuan nɛ ciötdɛ cuan nɛ mention baaŋ bi moral bɛ knock down. So ruac mɔ ɛ jɛ ruac in daan in la rɔɔdɛ kɔn pan ɛn ruac kɛ pressure in daan ba thop kä Makal min bi ko̱r in te kä Eastern Upper Nile min te rol Jikäny, rol Gajiok min bi reduce in pressure mɔ ko̱r in daan ba tɛr kä Makal. So nɛy ni kɔn ca lat yɛn pan ɣöö nɛy ni kɔn ti thaar Makal tin te kä ko̱r Pulus, like today ca ko̱r Pulus kä bi kɛn kɛ nɛy ni kɔn te kä West Makal te kui̱ yiër. So kɛ nɛy ti organize. Still mobilization is going on. Tëëkɛ nɛy ni ti duɔth mi dan kɛn wä ŋuam täm wäkɛ 'cause they are seeing that there is advance wä na gɔaa. So mi luni wä Makal bɛ tekɛ ko̱r. Mi wä Makal bɛ tekɛ ko̱r, it is their choice. Ba gaŋ ni Makal kiɛ bi press ni kɛn on to Nathɛr. And I believe cäŋ nhɔk kɛn bä bikɛ press on kä Nathɛr bä kɛn ko̱r ba tir kä mɔ, they will not make it through. So ɛ jɛ ruacdɛ ni nɔ, it is a war. Let us just guɔ̱r ni jɛ, banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ encourage, let them fight the good fight. Ko̱r in ta̱r kɛ kɛn, and after all bɛ tekɛ kɛ news to go ti bi kɔn happy kɛ kɛ. Shukran.